Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai September tarik 5 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, September tarik 4. Village Volunteers Coordinating Committee, Eastern, Southern and Western Zone rui Kuki Ancestral Land and Freedom ta ngakmei swna Kuki community rui Kuki militant groups tuang Suspension of Operation Agreement le NH2 lan dat khang exchange swmei decision ta laa mak ge twna sa kan the. Ministry of Home Affairs rui press information Veru website khou Kuki-Zo Council rui National Highway 2 khou free movement nai dat khang nunahlou the twna tithay kanmei cham tei mpeyna angak ge twna sa kan e. Suspension of Operation Agreement exchange sw datmei le National Highway 2 khou free movement nai dat khang exchange sw kanmei thiak ta laa ni mak ge twna sa kan e. VVCC rui tanna nuh ni makmei ndauhna mi tuang latding hei kaniw rana laa kanmei latding de. General public hamhmei thei primary stakeholders khou than towna laa kanmei decisions rap mak ge. Kummei zaeng rui mi tuang decision tei null and void de twna sa kan e. Mi lungc khou Kuki Village Volunteers rui Kuki-Zo Council ta complete boycott di the twna tithay kan the. Free movement nai dat khang laaloumei decisions tei laa han dat mak ge thei sisuaimei pat pwkhou KZC rui karit laa ni nai e twna sa kan e. Senapati, September tarik 4. Naga People's Organisation, Senapati District Women's Association and Senapati District Students Association tuang joint press statement khou United Naga Council tuang trade embargo September tarik 8 kum 2025 khou rui Naga inhabited areas guay khou tatkai kahouh nimei ta machuang e twna tithay kan e. UNC rui free movement regime laganv kanmei ta nuh ni makmei khatni Naga homeland khou border fencing rang bammei ti hei tanna nuh ni makmei ndauhna nthaklou khang demand swna trade embargo tei tatkai khang doula nai sa ndauh kan tuang e. Guwahati, September tarik 4. Union Ministry of Home Affairs rui Kuki-Zo insurgent groups khang Suspension of Operation deal extend swlou dat kan the. Mi tei Prime Minister Narendra Modi rui Manipur guang khang chamrang sw bammei lungc khou extend swlou dat kan tuang e. Mi dak khou Ministry of Home Affairs rui Kuki-Zo tribal civil society nunc ta pary ra lana National Highway 2 khou ntaimei nunc ta kalumei ta thinglou bammei tei lan dat khang nunahlou kan tuang the. Kuki-Zomei nunc rui National Highway 2 khou ntaimei ta thing kahouh kanmei tei Manipur khou latlu pat kahouh kanmei May tarik 3 kum 2023 nungc tei rui e. Government rui tithay nthan kanmei khou Ministry of Home Affairs official rui Kuki-Zo Council delegation ta kaganv gaisi gutna agreement tei finalize sw kan tuang e twna sa kan e. Kuki National Organisation spokesperson Silent Haokip rui ni Ministry of Home Affairs representatives le KNO rui deal tei finalize sw dat the twna confirm swlou kan e. Ministry of Home Affairs rui tingkum 2 mbu Kuki-Zo insurgent groups le Suspension of Operation Agreement terms tei kaluaina negotiate sw dat khang pary ra guang kan tuang e. Centre, Manipur government khatni Kuki-Zo groups rui tripartite deal tei sign sw dat kan tuang e. Deal sign sw dat kanmei khou tei Manipur's territorial integrity hei sw kalai makna nai bam khang kazauh kan e. Deal kathanc khou tei nuna kanmei tei Kuki-Zomei tuang militants camps chanei latlu pat katupmei bam khou lou bammei khou rui kalai khang nuna kan tuang e. Kuki-Zo Council rui National Highway 2 hei lan datna puatchei hei khammei tuang makna phungc kalu tat khang khatni Indian Security Forces highway khou station sw bammei ta cooperate sw khang latding laa kan e. Kuki-Zo faction tuang umbrella bangc khou bammei Kuki-Zo Council rui thu official statement hei tiipat makna bam di e. Kumna agreement sign sw dat kanmei tei rui Manipur khou latlu hei nthak kaipung the twmei lwmgayna naina bam the. Centre Suspension of Operation Agreement tei kum 2008 khou reymei swna sign sw kan tuang e. Kumna February kum 2024 nganv renew swlou dat kan tuang e. Tiki Manipur tuang latlu khou Suspension Operation Group khou ni kazauh e twmei khuay timei mbu ku bammei khou kaganv asa khang suspend swlou kan tuang e. CCPur, September tarik 4. Manipur Churachandpur District khou VVIP guang khang chamrang sw bammei lungc khou security measures sinthaumei taanv khou September tarik 4 Thursday nungc rui District Magistrate rui aerial devices, drone, unmanned aerial vehicles, balloons khatni baihmei samhmei puat district lungc khou sinsw mak khang order tiipat kan the. Order tei Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita kum 2023 tuang section 163 bangc khou tiipat kan tuang e. Mi tei VVIP guangmei ganv khou law and order tuang kungmei pat mak khang rui sinthau kan tuang e. Order khou tei government rui nuhloumei devices na kha sam nuh puni twna tithay kan e. District Magistrate tuang order khou tei unauthorized aerial photography hamhmei thei videography rui security arrangement khou kungmei tinailou bam nuh e. Kummei zaeng rui mi tei tiipat mak khang mi tuang measure hei sinthau bam tuang e twna sa kan e. Thowkumhmei rui mi tuang order ti hei tuanna taanv tuang nai e thei Bharatiya Nyaya Sanhita kum 2023 tuang section 223 theilayna tatmei legal action laa thau puni twna sa kan e. Mi tuang directives hei September tarik 4 kum 2025 khou rui kahow the kumna order kathanc tiipat dat mak san thingmei tei nai bam puni the twna sa kan e. Imphal, September tarik 4. All Manipur United Clubs Organisation rui Suspension of Operation Agreement Kuki militant groups khang government rui extend swlou kanmei ta tanna nuh ni makmei ndauh kan the. Kumna Suspension of Operation Agreement extend sw kanmei tei mansei guay rui kahawmei ramh e twna sa kan e. AMUCO President Ph Nando Luwang rui sa kanmei khou Manipur khou latlu pat kahow kanmei tei Suspension of Agreement bang khou bammei Kuki-Zo militants nunc zaeng khou rui e. Kumna Jakura Duhur Jiribam tuang incident khou Suspension of Operation le kariang naimei militants nunc ta National Investigation Agency rui nim kan tuang e twna sa kan e. National Highway khou free movement nai dat khang sa kanmei lat bam ta nuh ni makmei ndauhna Union Home Minister Amit Shah directive khou March khou tei rui free movement nai nimei tuang the tiki nai kan mak ge. Mi tei le kalak khatna kailou dat kan ni tuang de twna sa kan e. Manipurmei guay rui central government khou lwmmei tei amaan guang bam the twna sa kan e. Imphal, September tarik 4. Imphal to Dimapur Road National Highway 2 hei Manipur tuang latlu pat kahow kanmei tang thingmei naina guang kanmei Ministry of Home Affairs, Government of India le stakeholders khatni civil society organisations nunc rui pary ra alana September tarik 4 khou rui lan dat khang nunalou kan the. Tingkum 2 mbu National Highway 2 khou thingmei naina bammei tei pary ra lana lan dat khang nunamei guang dat kanmei rui state khou kage naimei puatchei phungc gutmei khou gay mbu thau puni the twmei tei lwm gaymei naina bam the. Kalam thu mi tuang chang hei Manipur khang swna lifeline chang sw bam tuang e. National Highway lan dat khang nunalou kanmei rui Manipur tuang latlu hei ni kalunlung khou guang dat puang the twmei lwm gaymei tei naina bam the. Mi ta khou Singjamei Assembly Constituency tuang MLA Khemchand Singh rui National Highway 2 lan dat khang nunalou kanmei khou Prime Minister Narendra Modi khatni Home Minister Amit Shah ta thuanckumei ndauh kan e. Mbuna Ministry of Home Affairs, stakeholders khatni CSO nunc ta ni thuanckumei ndauh kan e. Tamenglong tingnai luan. Lautaibu tarik 5 kum 2025. Lauthuan muang nai e, kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingrey nai e. Lautaibu tarik 6 kum 2025. Lauthuan muang nai e, kalaan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.